Zawn ci hang zong kei zawn dan tung nung pha deuh. Ka lawm ka gual ka it ka ngaih teng khat bekbek mah zong mi hau om mahmah lo. Khat khawng nasia taka hau dingin duh le deih khawng taih ziahziah dingin a sum kisap ciang khawng pe ziahziah le nuam ding hi a. Khatvei tak khawng lampi ah suang manpha golpi khat khawng mu beubau ngeu din. Zuak dingin hau vinven ngeu leng bel nak nop takin ci. A piang thei lopi ding khawng, hauh ding khawng tua banga aw laih takin. Khatvei ciang ei mihingte zong pen i hihna bang Pasian hong piak bang tawh lungkim lel ding hi, nek tawm ding khawng i neih nak leh. Gentehnan, uite bang lam gei khawngah nek ding mu zo lo a sangsia gikgiak a vakvakte nangawn, mihaute khawimang ui dawng thitthette ut a hanciam kei tuan lo peuh. Mataw, i hihna bangbang a lungkim ding hi lele, bangmah hanciam kei kul kei. Cih sam hang ui la hi sam lo ing a. Ai kei le mihau ten pen gal hau mahmah ci leng hau cih taka hau khat. A galte khat in thah sawm dingin tua pen ken va hun khia kiau dingin a si ding kim lai ken a nuntakna va hun ding e. Tua pen tua mihaupi pen in pen innkuanpih cih dan khawng nu le pa sanggam u le nau cih khawng nei sese lo dingin tua pen a nuntakna ka va huk pen nuam lo mahmah ih ciangah a neihsa khempeuh hong pia mang leh. Zingsang khua vak zel. Thu ngaihsut tam lua, zan ihmu thei hak den, zingsang tho haksa den. La khat veivei leitung nuntak zong cimtak huai lua, ning huai lua. Sep loh bawl lo a la bangmah piang om lo. A bang hi duldul zala ka thu ngaihsut. Na sep, na hanciam loh, sep loh bawl lo a piang om lo, thadah tawh piang thiam lo. Ahih ciangin nasep kipan ding, hanciam ding.